Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Arsénio Pezão Wano, aprezenta ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 ba Komisaun C no F iha Parlamentu Nasionál. Aprezentasaun ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 husi RAEOA nian ne'e hala'o iha sala plenária Parlamentu Nasionál Dili, loron 11 fulan Novembru tinan 2021. Prezidente RAEOA, Arsénio Pezão Wano hateten, tinan 2021, Parlamentu Nasionál aprova alokasaun orsamentu tokon 127, husi totál osan ne'e tokon 94 ba infraestrutura. Iha tinan 2021, tuir proposta ne'ebé maka ita-boot sira aprova, RAEOA hetan alokasaun orsamentu 127 milhões. Iha 127 milhões ne'e, programa lima ami define atu hanesan aposta, sai hanesan prioridade. Além de RAEOA kontinua servisu atu konsege objetivu RAEOA nian hanesan hakerek iha lei númeru 3, kona-ba kriasaun estabelesimentu RAEOA nian, no mós iha planu dezenvolvimentu rejionál RAEOA nian, no mós iha planu dezenvolvimentu estratéjiku nasionál nian, RAEOA mai mós halo adaptasaun desde tinan kotuk ho tinan ida-ne'e ba área boot tolu. Ida primeiru área ne'ebé maka ami define prevensaun COVID-19, i krize ne'ebé mós rekuperasaun ekonomia família ninian, normalizasaun servisu públiku i, ao mesmo tempo, halo kontinuasaun ba projetus ezistentes i ikusliu maka ita iha tinan ida-ne'e, iha fulan Abríl, iha problema boot ho kazu siklone Seroja. Ba ezekusaun orsamentu nian, hanesan ohin ha'u hatete katak 127 milhões ne'e fahe ba kategoria sira ne'ebé maka deputadu sira aprova iha tinan ida-ne'e, ou tinan kotuk. Husi 127 milhões, 94 milhões ne'e ba infraestrutura. 94 milhões ne'e infraestrutura ne'e iha kapitál dezenvolvimentu, iha projetus balu ke ami la konsege ou labele halo tinan ida-ne'e por razaun falta mekanizmus legais, hanesan, por ezemplu, 13 milhões ke ami atu aloka ba Ataúro nian, ami labele ezekuta tinan ida-ne'e. I ami hatene katak husi Ministériu Administrasaun Estatál orsamentu ba tinan oin ba Ataúro nian. Orsamentu seluk husi Fundu Espesiál Dezenvolvimentu hamutuk dolar amerikanu tokon 14. Orsamentu seluk husi Fundu Espesiál Dezenvolvimentu, 14 milhões ba Rohan Solok, ha'u bele hatete ami foin gasta 135 mil euros a mais, 14 milhões seidauk gasta, ami sei halo, ami halo tiha ona servisu inisiál, i parese fulan ida, fulan oin, ami halo ona ezekuta 14 milhões. Ne'e atu hasai dúvidas balu kona-ba tansá ezekusaun orsamentu nian, RAEOA nian, la hatudu iha kapitál dezenvolvimentu, la hatudu iha maka'as. Reportajen Dircia Araújo, Televizaun Timor Post.